wonnerschéine gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech fir eng nei Emissioun vun Télévisioun Steesel. 18 Méint si mer elo schonn an der Pandemie an elo geet erëm e Joer zu Enn mat der Hoffnung op dat nächst Joer, dass et dann awer vläicht e Stéckelche besser gëtt. Mir fänken eis Emissioun un mam Kleeschen. De Kleeschen, deen zu Steesel an der Schoul passéiert ass an och an der Maison Relais, mee awer och zu Heeschdref. An do ware mir mat der Kamera moies laanscht kucken. Moien! Hei, da kommt hei niewenteneen. Sou. Jongen, dohinner, do ass nach Plaz. Vergeet et. Also kann och dëst Joer musse mir erëm heibausse stoen, wéi ëmmer, wéi déi lescht Joer och. Dat heescht, de Virus, dee mécht eis midd an dee plot eis alleguerten. Dir hutt och am Laf vum Joer hutt Der missten ëmmer gutt oppassen op de Virus. Dir hutt och heiansdo missten eng Mask undoen, mol eng Kéier méi, eng Kéier manner. D'ganz Joer hutt Der Eis zwéi och Bréiwer geschriwwen a Biller gemoolt a mir hunn dat gekuckt an dat huet eis awer och gefreet. Do stunge jo är Saachen drop mat groussen a klenge Wënsch. Ech mengen, jiddwereen huet Wënsch, déi ginn net ëmmer, ginn net ëmmer an d'Rei, dat ass eben esou. Haut kritt der awer vun eis schonn eng Tiitchen hei, kuckt, do läit se an der Këscht. An Kaddoen hu mer och nach agepaakt, déi si fir iech alleguerten. An der Klass musst der dat kucken, dat ass fir ze bastelen oder fir ze spillen. Oder fir ze léieren, da muss e mol dra kucken. Mir wëssen et scho, mee mir soen Iech dat awer elo net. An da kritt Der vum Houseker, Firwat huet deen dee grousse Sak do? Wat mengt Der, wat do dra wär? Séissegkeeten. Wat? Séissegkeeten. Kamelle sinn dran. Kamelle fir d'Kanner, alleguerte fir d'Kanner, déi sech geschéckt hunn. Déi Wonnersaachen an enger grousser Hand. Dee béisen Houseker him alle Enne mat. Traliralala, traliralala, tralira, tralira, tralira. Du schléit dee béisen Houseker him allen Enne mat. Dee brauch ech net ze fäerten, ech kréien och keng Rutt. Ech war, dir kënnt meng Mamma froen, och ëmmer brav a gutt. Traliralala, traliralala, tralira, tralira, tralira. Ech war, dir kënnt meng Mamma froen, och ëmmer brav a gutt. De Mëttelpunkt vun eiser Sendung haut ass d'Inauguratioun vum Musekshaus A Schmatz, d'Aweiung vum, d'offiziell Aweiung vum Musekshaus an dono d'Séance académique. Endlech war et esouwäit! Pandemiebedéngt war et bis elo net méiglech, d'Musekshaus A Schmatz offiziell senger Bestëmmung ze iwwerginn. Dëst gouf elo am Beisinn vum Educatiounsminister Claude Meisch nogeholl. An dann hutt der mäi Paschtouer hei. Also de Mëtte war en nach gutt. Nodeems mer d'Bändche geschnidden hunn, wëlle mer dem Herrgott ëm seng Seege froen. Den Herrgott, deen frou ass mat all Mensch. An ech si frou och mat iech, léif Kanner, léif Jugendlichen, déi wäert dann an deem Haus Liewen erabréngen. An dat ass och gutt. A musizéieren, verschidden Instrumenten beikréien, dass mer de Mensch kënne begleeden duerch seng Freed, awer och heiansdo wann er am Leed ass oder Misär huet. An dofir wëll ech am Numm vum Herrgott des Haus seenen a fir all déi Menschen, déi ran a raus ginn, Kanner, Jugendlichen, Erwuessen, an datt si dat Liewe kënne spieren, dat Gott eis geschenkt huet. Här Jesus Christus, du bass de Gott vom Liewen. Seen dat Haus hei an all Mensch, deen eran a raus geet. Begleet si a gëff hinnen Hoffnung, Zuversicht a Kraaft. Am Numm vum Papp, vum Jong a vum Hellege Geescht. Amen. D'Musekschoul Ielzecht da funktionéiert. Mir si houfreg fir hei nees esou ee schéint a flott neit Gebai, funktionellt Gebai virzestellen. Dir hutt wäert vläicht gemierkt hunn, dass eise Buergermeeschter net do ass. Dat ass, well e krank ass. Dat kënnt esouguer deene Beschte vir. An dat ass natierlech ganz schued oder penibel fir hien, well hie war hei fir dat, déi Musekhaus war hie mat Häerz a Léift dobäi an en hätt schrecklech gären déi Inauguratioun selwer gemaach. Mee wann ee flaach läit, läit ee flaach. Dat geet, dat fält ëmmer de falsche Moment. An ech. Ass e bësselchen en Hommage fir hien. Hien hat sech esouguer esou vill virbereet, dass en seng Ried alles scho prett hat, éier e krank gefall ass. An dofir liesen ech seng Ried elo vir. Dat ass e bësselchen en Hommage fir hien an e bësse wéi wann en hei war a mat hei derbäi wier. Mee éier mer elo, dat muss mer awer elo och schéin formell fueren, da soen ech, Här Minister vun der Éducation nationale, vun der Enfance an der Jeunesse, e grouse Ministère, deen, wou Der eng grouss Verantwortung hutt, well d'Zukunft vun de jonke Leit läit an Ären Hänn, Här Commissaire à l'enseignement musical, Kolleeginnen, Buergermeeschter, Schäffen a Gemengeréit vu Steesel an den Nopeschgemengen, Här Direkter vun der UGDA Musekschoul, Madame Directrice adjointe vun der UGDA Musekschoul, Här Chargé de direction, Här Paschtouer, déi léif Proprietären vum ale Gebai, Léif Musikfrënn an Dir Dammen an Dir Hären alleguer. Am Numm vum Steeseler Gemengerot alleguerten wënsche mir Iech alleguerten häerzlech wëllkomm bei der Geleeënheet vun der Aweiung vun eisem Musekhaus A Schmatz hei am Schoulzentrum Prince Guillaume vu Steesel-Mëlleref. Mee wéi sting, wéi stung et hei an zu Steesel an mat der Animation musicale? Erlaabt mer e klengen Historique. Wa mer an eiser Gemeng vu Musek schwätzen, dann denke mer vu d'alleréischt, chronologesch gesinn, un de Gesangveräin Chorale Sainte-Cécile. Dat ass eise Kierchechouer, deen nach haut zu Steesel fonctionnéiert an deen, nu haalt Iech gutt un, 1867 gegrënnt gouf. Hie fonctionnéiert haut nach ëmmer. An de Buergermeeschter huet hei geschriwwen, wou hie war bei Geleeënheet vum 130. an 150. Anniversaire mat derbäi an huet sech ëmmer domadder gefreet. An déi Chorale, dat ass jo elo liicht festzestellen, ass deen eelste Veräin an eiser Gemeng. Si ass nach ëmmer ganz aktiv, obschonn leider d'Zuel vun de Sängerinnen a Sänger am Verglach zu fréier staark ofgeholl ginn huet. 1904 ass dunn zu Steesel d'Fanfare Pompjee gegrënnt ginn, déi bis ufanks vun den 2000er Jore ganz aktiv war. An den nonzeger Joren huet sech vun den de Pompjeescorps vun där Fanfare getrennt an 1905, dat heescht e Joer no där Steeseler Fanfare, huet dunn e Grapp voll Melomanen d'Gesellschaft Pompjeesmusek. Pompiers Fanfare L'Echo de l'Alzette, ech a Klammer gesot, e schéinen Numm, zu Heeschdref an d'Liewe geruff. Déi Gesellschaft Pompiers Fanfare L'Echo de l'Alzette Heeschdref huet dunn ufanks vun den 2000er Joren d'Fanfare vu Steesel opgeholl an déi regroupéiert Formatioun leeft elo ënner dem Numm Harmonie L'Echo de l'Alzette de la Commune de Steinsel. Niewebäi bemierkt, Säit 1994 sinn déi zwee Pompjeescorpse vu Steesel, Mëlleref an Heeschdref fusionéiert, ënnert gewëssen Turbulenzen, wéi dat eben bei de Mënschen heiansdo esou ass, mee déi hu mer elo vergiess. An d'Gemeng huet nëmmen ee Corps, déi och ganz flott zesumme schaffen, dat ass de Steeseler Pompjeescorps, an déi schaffen och elo mam CGDIS zesumme wéi dat sech passt. Déi Museken, déi hei an der Gemeng bestanen hunn, stungen hirersäits a gréisstendeels ënnert der musikalescher Direktioun vu kompetente Militärmuseker. Sou stung zum Beispill d'Heeschdrefer Fanfare während 45 Joer ënnert der Direktioun vum bekannte Militärmuseker François Grethen, deen d'Fanfare zesummegehalen huet. Déi musikalesch Animatioun gëtt also säit jeeher hei an der Gemeng groussgeschriwwen. A fir dat weider unzereizen an nach ze förderen, ass et eng wichteg a richtig Idee gewiescht, fir dat vun ënnen erop opzebauen an deene Jéngsten de Goût oder de Geschmaach, fir op Lëtzebuergesch ze schwätzen, vun der Musek méi no ze bréngen. Ech muss muss un hinnen d'Méiglechkeet ginn, fir hir musikalesch Talenter z'entdecken an ze förderen. Mir ginn hinnen domat och eng nëtzlech Fräizäitbeschäftegung, Mir sensibiliséiere se fir eis Museksgesellschaften oder fir eis Museksgesellschaft, well mir hu jo elo zu Steesel-Heeschdref eng eenzeg, a fir dass si eventuell mat hiren nei erworwene Kompetenzen do an déi Gesellschaft kënnen antrieden oder eventuell, wa se wëllen, e musikalesche Beruff z'ergräifen. An duerfir, an an deem Sënn huet eis Gemeng scho ganz fréi decidéiert, fir hei Solfège respektiv Instrumentalcoursen ze organiséieren, an zwar am allerengster Zesummenaarbecht mat der Musekschoul vun der Union Grande-Duchesse Adolphe am Geescht vum Gesetz vun 1998 iwwert den Enseignement musical. Virun 1998 hat d'Fanfare vu Steesel och schonns Musekscoursen organiséiert. An der Organisatioun vun deene Musekscoursen huet den Här Paul Scholler eng ganz wichteg a wesentlech aktiv Roll gespillt a mir haten a mir hate mat him ëmmer excellent Relatiounen, grad ewéi elo och mam Gilles Lacour. Mir hunn awer hei an der Formation musicale am Solfège 146 Schüler, opgedeelt op 16 Klassen, Instrumentalcoursen an Individualcoursen si mer der 139 Schüler. De Jugendorchester, hutt Der gesinn, den Äerdbier-Shaker, déi hunn 19 Élèven, Enseignanten an der Steeseler Gemeng sinn der 18 an niewebäi bemierkt, Am ganzen Uelzechtdall, dat heescht vu Walfer erop bis op Miersch, an do ass och Luerenzweiler och dobäi, ganz wichteg, do sinn iwwer oder 1.500 Kanner, 1.500 Kanner, déi Musek maachen. Also dat ass wierklech eng erstaunlech Zuel. D'Trixi war zoustänneg fir d'Musekscoursen an huet déi, déi Affektatioun ëmmer misste plangen. Dat kann ech mer virstellen, dass dat Blutt geschweesst huet, fir all déi Leit ëmmer all Joer ënnert den Daach ze kréien. Mee Trixi wär net Trixi, wann dat et net ëmmer fäerdeg bruecht hätt. An no laangem Hin ass et dann ëmmer geroden, dass alles fonctionnéiert huet. Dee selwechte Problem hate spéider de Jean-Marie Thein an d'Muriel Hacquard. An der Gemeng hu mer dunn decidéiert, fir op där Plaz an an deem Immeuble d'Maison de la Musique, dat heescht Musekhaus, anzeriichten. An dat huet sech an sengen Ausmoossen, sengen Dimensioune gëeegent. Do konnte mer déi ganz Musekscoursen ënnert een Daach stellen a mir haten de Prob, dee Plazproblem, dee mer beschriwwen hunn, elegant geléist an dat hei am Steeseler Schoulzentrum a mat der gréisstméiglecher Sécherheet. Am Virfeld awer war eng immens Aarbecht, fir dat alles ze plangen an och dono ze realiséieren. Eisen Architekt, de Jacques Lorang, an eise Chargé de direction vun de Musekscoursen, de Jean-Marie Thein, assistéiert vum éischte Gemengen, vun eisem, pardon, net éischten, mä vun eisem Gemengentechniker, de Lou Kohl, hunn do eng Heedenaarbecht geleescht, fir déi Planung hinzekréien. Och d'Ingenieursbüroen haten hir Hänn voll ze dinn, fir alles an de Grëff ze kréien. Ech denken och ënnert anerem déi grouss Schwierigkeeten, déi mer haten, fir déi Nopeschgebaier ze schützen, well do, well mer de Keller jo déif ausgebaut hunn an do ware Stabilitéitsproblemer. Dat hu mer och erëm an de Grëff kritt. Wéi gesot, ass näischt zesummegefall. Mee dat war och erëm eng gréng Geschicht, déi net fir näischt gemaach ginn ass. Ech géif dann elo d'Wuert viruginn un den Här Meisch, Minister vun der Éducation nationale, der Enfance an der Jeunesse. A wa mer mol éierlech sinn, jidderee vun eis verbënnt déi wichteg Momenter a sengem Liewe mat Musek, mat engem Stéck, mat engem Lidd, mat engem Song, mat enger Arie, mat enger Sinfonie oder enger Oper. Säin éischte Kuss verbënnt en domadder, vläit awer grad esou op der anerer Skala vun den emotionale Momenter, dee Moment, wann en engem wichtege Mënsch huet missen Äddi soen, verbënnt ee ganz dacks mat engem Lidd. Déi Momenter, wou ee vu Freed kéint an d'Lut sprangen an et dann beim Danzen och ka maachen, verbënnt ee mat engem Lidd. Déi Momenter, wou ee fir sech alleng wëll sinn an no wëll denken an an sech wëll goen, verbënnt ee grad esou mat engem Lidd. A Musek ass eppes, wat eis Mënsche ganz eegen ass a wat eist Liewe méi wäertvoll mécht, eist Liewe méi räich mécht. A Musek ass eng ganz eege Sprooch och, well ganz dacks, wann eis d'Wierder ausginn, da kënne mer et nach ëmmer mat Musek vermëttelen an eise Matmënschen och eppes domadder op de Wee ginn, nämlech eben dat, wat mir dee Moment ganz déif an eis ebe spieren. An duerfir ass Musek och fir Iech, léif Kanner, eppes ganz, ganz Wichteget, eppes Wäertvolles. Dir léiert villes an der Schoul, an dat ass wichteg fir äert weidert Liewen. An ech denken, datt der bei der Musek an och an ärer Musekschoul och ganz villes léiert. Etüden zum Beispill beweisen, datt déi Kanner, déi an jonke Jore scho léiere Musek man, datt et do am Kapp, dat nenne mer dann am Fachjargon, an hire kognitive Kompetenzen och e Stéck wäit besser geet. Mee datt et grad esou wichteg ass fir hir emotional Kompetenzen, fir hir sozial Entwécklung, well et gëtt jo näischt méi Schéines wéi zesumme Musek ze maachen an ze mierken, wéi eent an dat anert gräift. A mer géifen eis dacks wënschen, datt mir Erwuessener dat esou gutt géifen am Alldag fäerdeg bréngen, datt ee mat deem aneren den Toun richteg géif geroden an datt eppes Flottes dobäi zesummen derbäi eraus géif géif kommen. Dat weist, mengen ech, nëmmen un deene puer Beispiller do, wéi wichteg et och ass, datt de Kanner Musek léieren. An duerfir ass d'Regierung higaangen a proposéiert ebe mam neie Musekschoulgesetz, wat momentan an der Chamber wäert diskutéiert ginn, datt mer de Museksunterrecht an den éischte Jore gratis maachen, datt wierklech keen dovunner ausgeschloss ass an datt esou wéi et selbstverständlech ass, datt een an d'Schoul geet an et gratis ass, datt ee vun anere Bildungsoffere ka profitéieren an déi näischt kaschten, datt eben och d'Musekschoul an hirer ganzer Breet an den éischte Jore fir Kanner a Jugendlecher näischt soll kaschten. E leschtent Wuert wëll ech dann einfach nach soen, Wann Der de Jempi gesitt, huelt em e schéine Bonjour mat, wënscht em all Guddes, eng gutt Besserung. Ech hätt en haut och ganz gäre mol erëm eng Kéier erëmgesinn. Mir souzen an der Chamber eng ganz Rei vu Joren, zwee Still just niefteneen, an do wiisst een dann och iergendzwousch zesummen. Ech hoffen, datt e gläich erëm um Dill ass an dann och Freed u senger neier Musekschoul kann hunn. Villmools Merci. Sinn ech ganz frou an houfreg hei op dëser Inauguratioun dobäi ze sinn, well et ass ëmmer flott wann eng Gemeng eng nei Infrastruktur kritt, wou déi Kanner a Jugendlechen, Erwuessen kenne Spaass hunn. Se léieren eppes, mee hunn och Spaass an et ass ganz gutt fonctionnel an ech mengen, dat ass och richtig gutt gelongen mat deem neie Musekshaus a Schmatz. Jo, et ass virdru gesot ginn, den Här Rossi huet gesot, de Jempi an ech, mär hunn ee gewësst Relatioun. De Jempi kennt mech, ech kennen heen, well hien ass Buergermeeschter ginn 88. Ech war du just jonken Direkter vun der Uerder Musekschoul ginn an de Jempi huet ëmmer dat gesot, wat en Geduecht huet, an dat war och gutt, dat war och eng gutt Erfahrung fir mech. An wat mech ëmmer vun him begeeschtert huet, hien huet gesot, mir mussen eppes, eng Animation musicale an eisen Dierfer maachen, mir mussen eppes fir eis Leit maachen, mir kréien och ëmmer méi Leit, déi bei äis kommen. An en huet ëmmer sech fir d'Musekschoul agesat an fir an och fir den d'Musiken, déi zwou, déi et zur Zäit ginn ass, an dann och fir de Chouer. An him war ëmmer d'Musikschoul wierklech ee Belaangen. Duerfir, ech mengen, heen ass haut deen, dee mat dem Häerz debäi ass. A mir wënschen och dem Jempi wierklech. eng gutt Genesung an ech mengen, mir wäerten och gläich erëm op eise Manifestatioune vun der Musekschoul gesinn. D'Kollaboratioun vun der UGDA hei am Museksunterricht geet schonn op 1976 zréck, wou d'Pompiers Fanfare Steesel-Mëllendref éischt Musekscoursen organiséiert huet an vun der UGDA examinéiere gelooss hunn. An do schonn 88 huet d'Gemeng d'Solfège-Coursen organiséiert. Huet d'Gemeng gesot, dat ass dat Wichtigst, direkt wéi de Jempi Buergermeeschter ginn ass, an hee war am Fong geholl och virun dem Gesetz 98, hate, war mir, war d'Steesel déi éischt Gemeng, déi eng Konventioun mat der UGDA gemeet huet, fir d'Enseignanten ze bezuelen. Virun 98 war dat déi eenzeg Gemeng, déi mat der UGDA geschafft huet. Mir haten do schonn eng Konventioun. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech hoffen et huet iech gefall an ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Mir bleift dann elo nach just iech wonnerbar schéi Feierdeeg ze wënschen an e gudde Rutsch an d'neit Joer. Bis geschwënn.